dokter, semua semangat. Kalau kita nyeri telan, kalau kita menelan air ludah, kalau menelan makanan, nyeri itu selalu ada peradangan di belakang mulut kita. Di belakang mulut kita itu ada saluran nafas, ada saluran makanan, ada juga amandel. Jadi kalau ada rasa tidak nyaman di leher atau nyeri saat menelan, cobalah minum air hangat. Paling senang saya minum madu, karena madu akan membantu untuk proses peradangan itu segera berhenti. Kalau 2 atau 3 hari tidak membaik, atau sakitnya itu sangat berlebihan sampai sulit makan, maka segera ke dokter, karena bisa jadi sudah terjadi infeksi di belakang mulut kita. Oke?